ni paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Ay nasaya tadakan. Yalanak iti danong tamakain inumak. Adda ka magkayam dito ibalayaw ang kail. Una, sa dino nga iti papanak. Yalanak kun iti danong. Kababay mo lang data pitsel. Ay, masadutak nga ron amang gawat. Kasla nga min maktangan ti imak no agunayak. Puno ka dito basaw. Ay, punwom ano kayat mo? Imayak dito ibalayaw ang kail. Tao may kukitain man niya tiyar aramidam. Naa, no nakatugawak nga ron nga agkuy-kuyakoy. At iti danumaw. Yawat mo uno ipainom mo pa'y kanyak. Ha? Ipainom ko pa'y lakan ka? Well, pudnon samot di ibagbagan ni tataba daw nga simadot kan. At da ka lang gam dito ibalayaw. Nga agkuy-kuya ka. Warab, anya tar aramidin ni Uncle Mau, ijibalay da. Ay, adu ater aramidon na tataba daw. Saan ang nakatugaw? Weno nakaturab? Saan? Bisin tupay. No bisay. Apay nga ron ajak mo makita, uray di ta paraangan da. Iji unag ti balay da, ti pakabisbisyan na. Ngam napan mo kinita. Kagap-gapok nga ron iji balay da. Gusto lang unay ti bandog na tanagado ti aramidan na. No kasta, bisay di ta balay da. Iso asaan ko ang makikita, iji barangay hall? Why, tataba daw. Dahil tatipod now. Lepasan na kanupay ti aramidan na trabaho iji balay da. Kalpasan na, sumre ka ni iji barangay hall. Kasta gayam. Nalaing, nagplano ni Uncle mo, no kasta. Ay, talaga nalaing. Unak man nagtugtugaw lang. Siya gayam tinagbidot Inteng! Oy! Inteng! Agring ka! Ay, di nakman rin Apay, nakaturog ka kaya. Kad nakakidom ka, mag. Nakakidemakla nakatugaw. E di na pa nagpalingkay, nakatugaw ka. Itatasimbang petakon, nakatugaw ka latta. Anya kumangay ti aramidan. Linansaam ko man adya matintin nag-atawa. Aywan! Ay, nalipat ako na. Ay, jay but adiding ijay kusina. Tinarimaan mo ka din. Jak pa'y nalansaan di tawa. Di manandiding ti kusinan. Kahit anya lang arudan ti aramidam dito balay. Nakatugaw Ay, nagsadot ka matan, Inteng. Na, Ay, inggatangan ka pa'y matngarod iti naimas asidaam. Ang nagsadot kamay. eh, ingka kidagluton. Tamabisin ako. Simadot sa amutan ni Kapitan ba daw? Saan ka kadingag sasawi ti kasta, tuya? Ta mga anod na makangay. Kat maidanon, kani kumpare nga inteng. Ay kat nasaya at ano makadanon kan kuan na. Nagagitlat na ta kumpare, tuyang. Idi mo na. Pinanunod ko may tasim madaut. Ngam na amuak ka ni Kwaraw. Ngagtrab-trabaho gayam. No nagagay. Apay ngay nga raw, akanayon nga awan dita barangay hall. Way, tadar aramidin na dita palayda. No kasta, saan na si Madaw? Laki din na ya. Saan ka kadingag sasawi ti kasta kunak manay? Nagagayt ni parinteng, kas kapitan. Isuasan mo kumapagdua-duan, tuyang. Ay, nakadasarin day ta pangaldawan di talamisaan, Inteng. Ang panpanimidam meten day ta kukod asidaan. Hay, problemak no kasano akin nitak. Uray day ta, problema umpay. Oh, masaduta ka mang kagat-kagat. Uray ti panangkagat mo iti sidaam, kasadot mo pay. Di mo tupay kabailan akin nitan taglunglungali tingipan mo. Ay, pakpakawan mo't no ipakinit mo kit di kanyak ti sidaam. Ay, sobra mo't daytan akin nasadot, intay. Marikwanang, aday bagakkan ka ang di mo ibagbaga iti sa balay. Kaya't mo asawan, sikreto day ta nga ibagam, baray. Wen, Maray.
Di mo ibagbaga uray kan ni Marituyang. Ay kat ibagam nga rod adago sen ta ang mga noomay ni Marituyang kat mangag na. Ay, win maray. Ada mo nga agas ti kinasadot. Ita lang anak kang ngagak iti kasta. Anya day ta sakit. Ay, ni ngamin inteng. Si madot metan. Ayun. Sana nga agpakpakita iti barangay hall. Manon nga aldaw. Makitam day ta. Sapay damag adamag da Marituyang kan kabadong no ayan ka no ni Kapitan. No anya ti araramiden na. Kahit, anya ngay ti sumbat mo. Ay kat ibagak ang ado ti araramiden na. Ay, dayta ita ti problema, maray. Agtugtugaw metlatan ni inteng. Kasta aya. Agasem man, tadi nakayat ti maibaon. Awan mat nga rod amok nga agas ti kinasadot. Imbag pa'y ni pari badong, tamapan manen ijay bangkag dakan ni Marituyang. Ay na, nagagat dagiti agasawa, Maray. Isu akagura da ita tinasadot a tao. Kay, kumusta ka ni Parinteng, Maray? Ni inteng? Kwa, nasayat mo't lata, paray. Nalpas na ka day, nagitar aramidon na, di ta balayaw. Da, kas kumaitian niya. Ne, kano imbaga ni Kwarog nga adutar aramidon na, di ta balayaw, Maray. Ha? I won't. Ado, paray. Ibagbaga na kiti tattao asip madaut ni kumpari nga inteng. Agam ti ibagbagak mate, saan na si madaut? Ado lang tar aramidon na, di ta balayda. Na, apay kumaasumadot ngay. Uwin nga rad, kano kagagitan na kapitan, kunaman. Nagahawat ko anang. Nagadudag iti tattawa mang berbiro kinangkel ko ijerwar ti barangay haul. Ay sos, kasanuday tan katawan mat ni Kapitan. Ay, manon nga daw nga karasumlita. Anya nga iti rasunta. Inrason ko idi na minsan nga daw nga gurigor ni angkel kaw. Itangay, anya ti rasun mo. Inrason ko nasakit ti ulo na. Imbes nga awan mo't sakit na. Kinapudno na. Nakaturaw. Wano saan? Nakatugaw lang ni angkel ko iti balahida. Ay, una yan. Lukataman jay daw. Apay talo katak. Di mo ayamangag. Adag tuk-tuk-tok. Si kanti mangilukat ta masadutak at tumakdar. Ay, unay kametan. Para manglukat lang itiri daw, kasadot mo pa'y. Intaki din. Dinak ibaon-baon. Nakman lang. Ay, Maribanang! Nay, si Kamat Marituyang. Unmaray, umay kayo padigwan kin ni Kapitan. Adobo ang manok, maray. Ay na, ay agyaman maray. Nangalgal day tan. Na, Na, anya ka no, maray. ay, awan maray. Apay, Kapitan, nakatugaw ka mo dita. Agsakit ka kaday. Ay saan? Ang tugtugawak lang. Kuna ka, no da kay di barangay hol nga trabaho. At da ka magayam dito'y balayaw. Ay, maray, agyaman dito impadigom asidaon may. Ayun, maray. Mbayam, tao may kayon tumanon padigwan kin ni Kapitan. Pinadigwam mo't lang ni Parinteng, ang nagagit a kapitan to eh. Wan, pinadigwa. Uray nakatugaw laang magayam ijay balayda. Nakatugaw agin ina na. Kasi may takanayon ang mabanbanag. Anya ka na yun ang mabambanag. Kano sa makanugayam asumsumrak ijay barangay hall. Ay, chismis lang day tatuyang. Dakas, nagchismismes. Kay pudno mag, inal daw ka nung agsubli-subli dagiti tattao ijay barangay hall. Ngam awan ijay ni Kapitan. Nakamwam iti day ta chismis. Naga daw ti mangibagbaga. Ay, siguraduan pa'y apod now, dagita madamdamag mau. Sakbay mo nga istoryain. Siyak ti makapanagnag badong. Tanakitak ijay balayda ni Kapitan. Nakatugaw lang.
Perperdyan nyo kat tinagan na dahita kumpare ka kapitanay. Ay, siya man na mismo timapanmang panitnay. Ay, good morning, Tungaw. Ayan nga titinimpla ba kapit? Good morning. Kat no alaunan iti malam. Aya! Naimasak tinaturog ita. Malam gayaman. Panagmimerienda nga ro din ah. Taapay ko maapag meriendaan ka. Kat awan mo't inararamid mo. Anya nga awat. Naturog ah. Dahil tati inaramid ko. Ay nainteng, palagipan ka ah. Numauma dagiti ka baranggayam kan ka, delikado ka. Agin inanaaklaan, maumada kanya kon. Saan ka laang nga agin inanainteng? Simadot kan, day tatipod no. Agin inanaak. Apay nga ipilit mo si Madutak. Ay, siyak man lang ang tagtimpla iti kapit, no di nakitimplaan. Oops! Hoy, sa dino ti papanam, Iji kusina. ay saan ako sina dita? Ah! Salas ti turturungem. Ah! Ijay ti kusina. Ay! Nagadayumatan. Na, pati mapan ijay kusina. Kasadot mo pa'y. Mariko na. Awan mo't lang, hindi pare intay nga sumangpay. Kunam, alas 9 sumangpay. Inuray ko may, ang anyat orasay. Alas 5, iti malam. Awan mo't lang ay. Or-orayan mi mat nga rod akakagawad. Kay, urayak pa nga taging katrabe ay. Agawid kami, isong agawid kamot taon. Kaya't mo asawain, agsubliak manay, nintun biga. Una, Sa bagay, mawata ni pare intay. Nabannog may, iso nga agina na. Agasam nga may kalawa na ito idadaulwan na barangay nga. aywan, podno day ta. Nalawa day ti barangay kabildatan. Wayne, matintin nagpayain, ijay mapa. Apay aya nga main nga ipapilit mo ang nagagat day ta kapitan. Nagado ti mangibagbaga si Madaw. Ay, kasla kayat kung nga ron na panunutin ay nakasta. Tanay, manungal daw ay nga agkarasubliak ijay barangay hall. Ang awan pa'y may ni pare intay. Ay, bamban nugam la bagbagay. Imbis ko mamapanak ag bangkagay, tagmula kaon. Si Madot ni kapitan. Winsa, ay mamati ako niti dayta. Kahit anya ngay nga raw, paikat tayo na. Ay kitwa na, awan serbina ti sadot a kapitan. Agawad ko anang, makapanireviews tinang ko nga istoryahan dagiti tahaaw. Sa dino abanda, Ijay igit ti kalsada. Ijay waiting shade. Ijay ayan dagiti babae nga kikinutaw. anya nga itis istoryaan da. Ipaikat da kanon ni Uncle ka kas kapitan. Ipaikat dan. Una, tasim madut kanong aminain. Ay sos, nasken ama-amuan da ito ini kapitan. Anya nga iti aramida kagawad. Ingka ipakaam mo adagos ka ni kapitan, ije balay da. Kasano kuma ang makasaritam ni uncle mo? Kat kas makita mat. Agur-urok di tatugaw apagil iladan na. Katriingan tanan tay. No kasta nga agur-urok, saan mo abasta mariing? Ngumnas ka na mamuan na ti plano da. Apanang paikat kan kwa na kas kapitan. Asino aya tinagplano nga ikatenda ni uncle mo? Sigun itinangag ko nga istorya. Plano dahi ni tata ba daw? Anya, isupay mat akong pari na? Kastamot lang tinangag ko nga istoryada di tawiting shade. Iti ayan dagiti artak alalakay. Ay sos, delikado ni uncle mo no kasta. No maikat ni uncle ko kas kapitan, may kataktumatan kas jeep tanaw. Ay kat automatic dayta kwarog. Isuari muna ni uncle. Nasken nga agalibtak nga agtrabahon. Kasano nga rod ti aramidan ta ita? Anya nga iti aramidan di iduldulin mo abalon at mawantay. Aywan anya. Ingka nalain sakbay amaudi ti amay. Intay,
agreeing kan. Anya kumang kalbit-kalbit iti dapan ko. Daytoy laeng ba't balunat ka? Bumangon ka ng Kyle. Plano da kan nga ikatan akas kapitan. Plano da ita ni Tata ba daw? Dula amin. Ay, plano lang na ta. Ay. Amin natatao dito'y kabildatan. Kaya't da kan nga ikatan, tas imadot ka kanong aminan. Bay am idang agpanunot iti kasta. Na, Entay! Kaya't mo amaraman ng tisaplet daytoy balunat ka. Ay, saplit ti balunat. Ay, sus. Kasta bumaringkwas ka. Ay, nalakaya ti mabalunay. kuha. Mapan kan ija barangay hall. Kat ikatem ti kinasadot mo, sakbay amaladaw ti Ay, amin. uwi na. Ay, intern po. Kadwa nak. Kan si kabanan. Ah, Ay, ah. di mo ilayat-layat na tabalunat. Nasakit na ita uray laya. Kunami ano, si Madut kan paray. Ay, nagkuna. Ada akong diti barangay hall ngagtrabaho. Ay, kwaraw. Itimpla man ni tatam abadong iti kape. Barangay. Plano mi kay, ngay katindakan paray. Ay, anya kati kumpare kon. Kano nagdagatak kapitan nyo? Uray damagam ka ni kwaraw. Kwaraw! Pudno da ita, Tata ba daw? Pinapudno na. Awan ina na ni Uncle Kaw. Trabaho at trabaho. Ay kat adda kami tamang bantay king ka paray. Kitain may, no talagamit laing, nagtrabaho ka. Ay, iyawat mo ti kape na. Kwarog. Aw, antuyan ti ka pa, Tata ba daw? Ni Kapitan Enteng! Uncle, nakapanimid man na ni Auntie J. Salas. Anya ka diti problema na. Kwarta. Isuday ti problema na. Ikam ngamin iti kwartana Siya, upay. Kwarta matla ti problema. Ha? Agpapada tayo matgayam nga wang kwartana. Awan ba't kwartam? Awan nga rod Uncle. Iso nga rod ka na yung nakdito'y balayaw. Taumayak makipangan. Ay, anya nga tamanan ti sidaan tayo aya. Yung katamagan akin ni Antay. Tay sumit ti para lutaw. Ay, banang dungaw. Ha! Dinakman asit gan. Ay, adala ko madamagak Napudot ti ulok, taawan apulos kwartak. Saan ka man adumanamag dita? Dumanamag. Itaakla ko mga agdamag din ka. Anya ay ati damagam. Ay, anya nga ti sidaan tayo ita. Apay, adain padulin mo a kwarta kanyak. Ha? Ay, kwa. Awan. Awan mo't gayam. Nagturad ka mo't nga agdamag iti sidaan. Kat awan mo't impaidulin mo a kwarta. Daa. Ha? Ay, nagungutan. Nagdamdamag akunli. Kasla ka mutin agnger-nger at tigray. Leon kan dinosaur. Aw, anya nga timbagan ni Antay, Uncle. Ay, di mo madlaw nga agpitpigir-gerag pailaan. Ha? Ay. Kaya't mo asawain, pinagnervyos na ka ni Antay. Grabe! Naungat talaga ni Antita Awan nga min maitid ko akwarta. Isuan na ungat. Aburido ni Maribanang, Maray. Na, apeng aburidaw, Aburido tawan kwartana. nagkunakan ka. Ni Kapitan. Kanayon ka no anak kapanimid iji balayda. Kan manmanong agsaaw. Ay na, Maray. Agpada kami kin ni Maribanang. Kasta akmet no aburido ak. Nang runa no awan kwarta. Ay kasta ka mat, Maray. Kano kasta akmat. Ay, agpapada tayo na no kasta. Apay ngay nga rod naragsak kamot. Ita. Ay, siyempre, dagayam kwarta. Ay iimbag ka man, Maray. Ay na, napanak imutang igay-ilay. Ay kat ibagaman mo't nga rod dayta kani Maribanang tapno maadaan mo't iti kwarta. Ayun anya. Tapno saan anak ako silap. Sige, Maray. Mapan ko iya rasaas kan kuana. Maribanang! Maray!
Apay! Na, apay nga ngagkuskusilap kang agsibsibog ka dagiti malaylay ang masitas mau. Ay na, awan ngamin kwarta. Di naklatultuladen ang nakaisumlata. Ay na maray, uray pilitak ti umisam, jak makaisam. Maray, adda amok a pangalaam iti kwarta. Ha, Sumurot ka kanya. Kat into nagawid ka, adda doon kwartam. ah, sige man nga rod maray. Nabayagan ka nga awan kwarta. Among pare, talagang agdindin nungu kamay, kanituyang gaw. Imbag man. Kito na. Kaya nusakbay ang pumanaw ni tuyang ko, ije balay may. I love you pa'y kanyak pare. Ay, siyak edi pimanawak iji balay. Permi ako silap ni Banang. Nay, apay ngay. Awan ngamin kwarta na. Agpada kami nga awan kwarta na paray. Ni tuyang ko pare. Mas daawak na nagadulat damit ni kwarta na. Swerte ano kasta? Ang pangalalaan na ngay. Dagdamdamagin pare. Basta tinapatag, pagsidsidaan naklata, itinaimas. Ay, sa bagay Nalaing ngamin kahit adumiskarte ni tuyang ka. Ah, Isu alab na lab kulata ni tuyang ka, pare. ada ka din ni Antim dita o nagkwaraw. Nyanggal, mate. Damagang lang. Kita ngamin ay di kusina yaw. De, agas asok matan. Taglut-luton an yantay. Ha? Ay, saan ka tangagong uwit? Panagkunakat sa anayin. Hindi! Ay, Kwarog! Umay kayo, tamangan tayo! Oh, nangagmangkay. nagmayat mo ang tipa na ngayab na kadata. Isa mabanta ng kail. Tamangan magbaliw peti panunot na. Oh, nalpas kayo na anangan? Ay, isa kantay kat nalpasa ka. Nabsugak unay. Nabsugak mo tin. Hina, itataylaan na kasi da itinaimas Ay na, inaldawan ang naimas ti si daon tayo. Uy, Tay. ayos Inaldawak nga rin nga umay dito balayo ang makipangan. Ay, wen akwarog. Ngam, iti may sa kondisyon. Ha? Ada kondisyon na. Ay, uwan ko namdatan ko arog, tapno awanan ti ado asaw. Amok pa imot anuan niya dahil ta kondisyon. Lata ibagamitin nga minta kondisyon mo. Ta, agi nga takmampay. Ta, karnitisin dati ko naman. Ay, anya nga dahil ta kondisyon mo anday. No adda umay mang birok kanyak. Ibagam nga awana. Naglakalang mo't gayam. Uray asino ti umay mang birok kanyak. Ibagam nga awanak, Unanday, naglaka nga ramidan day ta. Kasla 1 + 1 = 2 ako nada. Na, duwa kayo lang nga kinkin na tawa dita. Iraman dakmat Ayun, Maray, nalipatan tamutin nga dagayam ni Marikwanang ditaw. Katirse na nagayam. Itay kayo pa'y akatawa. Mas daawak ano apay akatawa kayo akatawa. Ni man kumarik ato yang tipagdamagam iti dayta Marikwanang. Ta makikat-katawa aklang kan kuwana. Naragsak kamay, Maray. Tadan kwarta may kan ni Maribanang. Ay imbag man. Mayat at talaga no ada kwarta Maray. Naragsak ka. Katwan. Wala, pulaws, asaan kami nga agap-apakin ni Badungkaw, manipod adan kwarta. Kastaya. Kano agbinarsak kayo, iti pinggan kan malukong. Ay na, amom itamaray. Nagsasamitin nga I love you ti bagbagami iti tonggal may sa. Sige, Maritoyang. Ituloy ta ti agkatawa. Ay, wala maray! Ay! Di na kiramraman. Kastay lang uyong. Parang, naangkal mo ngay.
Aday jerwaran tay. Ay, ayaba mo, tamangan tayo. Wanan tay. Ay, kwarog. Awan ka di pa'y tinangbiro kanya. Awan pa'y mate. Ay, basta jay ibagbagakan ka, ah. No adamang biro kanyak. Anya ti isungbat mo? Awan dito ni Auntie Kabanang. Ay, naglaingan. Sige, ingka ayabanan ni Uncle Mau. Wanan tay. Antay. Adamot lalaki akasarsarita ni Uncle Kau. Ha? Ay, sos. Isun sa dahitan jimang biro kanyak. Ay, ibagbaganan samot nga daka dito'y balay. Ay, aglimangak akwarog. Ha? Di mo ibagbagakan ni Uncle Mau, dayan ko. Ay, banay! Ayan mo! Awan yan tay. Awan! Sa dino tinapanan na. Adamang birbiro kan kwa na kay. Ada na panan na. Ha? Ay, kunak man no aglut-lutaw. Siyak ti aglut-luto, Uncle. Kanya ngay nga ron ti ibaga. Iti umay mang sing-singer kan kwa na. Ha? Umay da sing-singerin ni Antay. Kawan! Napangayam imutang ije ili. Ay, isumot lagay makanayon na naimas ti si Dain tayaw. Napanmut gayam imutang ni Antibanang. Ay, apay nga ito yan. Tapuro mo ilangan natin dahil ito sidsidaan ay. Awan mo't pulos makita ka karnina. Ay, may ibusin di kwartak. Agin inutan. Ay, sana ka naruam iti puro anateng nga sidain. Na agunget ka itan, di na kun awagan iti lab. Apay ko mag-aawagan kay tilab ngay. Na idiado ti kwartak. Basta de bagam kanya kadalab na. Apay ngay itatawanan. No awan karni sidain. Awan tilab lab lab lab. Na Kapitan, asino di kinasaritam itay di ta opisinam. Ay, di man agsing-singer ka ni Banang. Day takatirigat na no ada utang mo, singiranda kan. Jakmat nga ron abo no sa dino ti paglemlemangan ni Banang. Aglemlemang ni Maribanang. Tunggal adamang biro kan kwa na. Aglemang adagos. Ay sos, sikan ti agbayad no kasta, kapitan. Ay, pangala akon nga iti pagbayad ko iti utang na. Itagayam unag tidakil adram, tinaglemlemangam. Ay, amok ngamin nga adamanon umay mang singir kanyak. Sakti ka si asumong sungbat ka dakwada. Ay, ano sama? Si kamat tinakausaran di kwarta nga inututang ko. Na, siyak pa'y ita, dakin bas. Ay, adamanin ang busbusina, ijaruar. Ay, umay agsingir kan ka dayta. Ay, aglimungak manan. Di mo ibagbaga nga daak. Unak lang aruda na jak amaw no sa dino ti ayan ni Antay. Agkarasublimot dagit ang agsing-singer. Ay, dakkel nga me, hindi inutang ni Antem kadakwada. Tila paglemlemanganan ni Antay. Day ta tirigat na no agutang kang awan pagbayad mo. Narigat mo't ngaglemlemang latan. Ay, jak amo. Tauray ni Mari Tuyang, kat saan matan nga umay dito'y tersinak. May samot siguro ang aglemlemang. Siguro agpadadan kan ni Antimbana. lab, no adamang biro kanyak. Ibagam nga awanak. Lab-lab ka dita. Di nakman awag-awagan ni tilab. Ibagbagak laeng tirumbeng nga aramiti. Ada nagparada nakamotor dita sa ngwanan ni Tibalay. Ay sos, aglimunak ba dong? Ay, umay naksingirin dayta. Dito kaya man pa arubayan nyo nga gistambay baray. Ay, maistri sa klaunay dita balay may. Ha? Apay ngay? Dito yan ko man. Lemang alemang. Ay, uray ni Banang. Lembang ba't alamang? Ada namin utang na ngayon lemangan na. Ay, agpadadagayam ka ni Banang. Nagtulag na namin pare. Ha? Ay, subat lagayam Idiado ti kwarta ni tuyag kaw. Kasla agat sampagita ti payon na. Ang umita, tawanan ti kwarta na. Kaslamot tin lana ti payon na. Ha? Ay, bimang sitan ni Marito yung idiawang kwarta na? Wait baray,
Isojak sa kayatan. Day dyan eh. Mapandan sabot alaanan ni Marituyang. Ay, wait. Nay. Hapay ngayon. Ay, ingka kitain pare. Talaga nga alaan din sa. Napangkam na kisarita itinakautangan ni Marituyang. Saan na nga alaan ni Marituyang ta bayadan na ti utang na? Ay, ni Marito uyang ti alaan da abayad. Ibalod da ah. Ay sos. Ang mga nukas damot ti aramidin da kanyak. Ano di ka agbayad? Ay, inteng. Pangalaak ngay iti pagbayad ko. Dahita nga minta nalaing ka nga agutang nga awan nam na maam nga ibayad mo. Inteng, di mo ipalubos ang alaan dak. Taan niya ti kayat mong aramide. Ay, tulungan nak amang bayad iti utang ko. Iramraman nak nga agbayad iti utang mo. Inteng. Ada nakamotorsiklo asim mardang di tasangwanan ti balay. Dahitan diyak singsingir iti utang mo. Ingka kasarita. Ibagam nga awanak, adi mo amaw ti ayan ko. Gusto na ita pa naglamlambang mau. Ika kasarita diyak singsingir. Anya nga iti ibagak. Di bagam nga agbayad ka. Ay. Kasaritam iti nasayaan. Di ka aglambalambang. Ay, ang karinteng. Anti banang. Apay nga adwa kayo umutan na nakapanimi dito isalas yaw. Problemado kami gayam. Pampanunutan may. No sa dino ti pangalaan mi iti pagbayad mi iti inutang ko. Isu ka sana nga umututang ta nagrigat ti agbayad. Kasano aya mabayadan taday jay utang mo dungaw? Kasano nga ta nga agpaiso? Parigatin nyo lang ti bagbagi yung agpanunaw. Naglaka ti solusyon na day ta parigaw. Amom ti solusyon na. Naglaing kan. Ay, ibagam man nga rod, no anya tinapanunot mo a solusyon, kwarog. Agmula kayo iti bangkag yaw, tapno adda apitin nyo apagbayad yaw. Anyat makunam iti singasing ni Kwaraw. Mayat, inteng. Mayat day taan na panunot ni kwarog. Awan ti maitulong. Ti panagpanpanimid ta dito salas. Ay, talaga nga awan, inteng. Agsakit lang ti ulo ta. Inta nga rudan, mapantan ijay bangkag, taag trabaho ta. Ay, kasano taitan ba daw? Manipod awanan tay nuwang ta. Ditan makaarado iti pagbulaan ta. Ay, dayta nga rod kahit. Natay tumay dyan nuwang ta. Ay, saan ta makatalaw no awan tinuang, tuya. Sapay nagngina ita tinwang. Nugumatang ta itikigaw. Mabayag pa'y sa mabalin a pagaradaw. Uray ko man o damayat nga agpatarakan ni tinuang. Tagtarakan naklaangay. Aywan, agbiro kalaangan iti taraknen ta. Wine, mapanak agdamag, tuya. Apay nga agtartaras ka, inteng. Nasa papay met, tapno mapan ka ija barangay hall. Inak iwayway ginuang ko, sakbay ang mapanak ijay. Si kanto ti mangi palinaw, into na pudutan. Sapay adda ko mapapanak ita. Ay, day tamanin agpalinong itinwang ti bagbagam. Anusa mo na. Kasi tinwang na mabilag. Sapay nanginak tinwang. Ay, hanya pa'y ngay no di kasta. Ay, data umanan ti agpalinong itinwang. Inakon manang. Agdiritso akong iji barangay hall, kalpasan ang maiwayway ka. Anya? Ay, agawid ka pa'y dito'y ataing ka pa'y agsukat. Na? Dahita ka ditibadom amapan ije barangay hall. Wan gayam. Kunak no nakasukat akon. Ay, inteng. Agkabaw kan talaga. Inakmanan agpalinong itinwang. Ay, aldawan. Napudutan. Nay, papa na maray. Nakakalugong ka iti payabyab. Ay, inakman ipalinong tainwang me, maray. Sapay nagbanos tay maysa. Guyuden lang aruden, di pa'y lamag na. Duagayam tinwang yaw, maray.
Mabalin atarak nun miti maysa. Taraknan. Sige, taibagak ka ni Inteng, noan niya ti makunana. Iso ti mang desisyon. Alaman maray, amumet anatay genuang may. Ay, nagrigat ti awan nuang na. Saan kami ang makaarado iti mulaan may? Wen, ibagak to ka ni Inteng. Weno saan? Ibagam ka ni Pari Badong, tamakisaw ka ni Inteng. Un maray, awan pa'y nga may tada na panan na. Ibagak inton sumangpal. Apay akas ka lang nabambanog, Maray. Wen nga ron, Maray. Napan ko ngamin impali nung tainuang may. Makain inumak iti soft drink. Iso nga imayak dito itersenam. Apay ngamin adiyo pala ipatarakan tinuang yaw tapno saan ka amarigatan. Ay, no ipatarakan may. Anya nga iti pagarado ni Inteng. Di may sangay, Maray. Duan sa mo tinuang yaw. Narigat mo ti binigat amapan agpalinaw. Ay, ibagbaga nga ron ni Marito yang atarak nanda kanu ti maysa. Ang ibagak pa'y akin ni Inteng, no kayat na. Ay, masigurado ka sana kayat ni Kapitan. Pag kunaamat, Maray. Para kadatalaang daytoy, Mari, ha? Managbaybay ang amin ni Kabadong itinwang. Anya? Kasta ka day? Iso anabalo jay nuwang da. Tadi na inasikasaw. Naglaeng ang makibarkada nga maing ni Kabadaw. Nagkapuam ka day, Tata Badaw. Agberbero kak ititarakan ng kanawang, kwaraw. Adda ka di ambaw, ngagpatarakan ni Tinuan. Ay, uri at damaw, kusan ko nga ibaga. Baybayan ng tumanay. Hoy, kwaraw. Ha? Apay di nakmangmangag. Ay, awan amaw, ngagpatarakan ni Tinuang. Ay, kunak no adamaw. Sayang lang yung oras ko, nagdamag king ka. Ha? Panawag ka ditan. Ay, nagalas ka ti ugali ng alaklakayan. Ay, sino nga iti mayat ngagpatarakan itinuanggan ka? Kat amo damit abay-bay am titarakan mau. Awan ka di tinasarakam atarak num anwang. Ay, awan mo nga ron tuyang. Adun tinapanak. Di da magkayat nagpatarakan. Nakitak ni Maribanang, taiso tinangilinong itinuang da. Imbagak nga ipatarakan na kan kaya maysa. Kat kuna naman nga inkakanu ka sa ni Kapitan. Ay, una niya. Dua, tinuang ni Parinteng. Apay adyak na panunag. Tilanap na panak. Ay mapanak man nagpakpakaasiking kwa na. Kumparik may. Wan, kumbinsiram ta ipatarakan na tinuang na. Tanay manipod na tay dinuang ta. Saan tan ang makaarado itimulaan ta. Wain tuyang, inagkasarita ni Parinteng. Halika din na paray. Maasi ka kanya ka. Agkumpari tamod paray. Saan ako na makaaradaw, tawan tinuang ko paray. Ipatarakan mo mutin ay may sanuang mau. Ang di mo baybayan. Ay, iwan paray. Hapay ko mabaybayan ngay. Asikaswa ka na lang, tanuang mo paray. Awan nga minti pag-aradaw. Basta ikarim adi mo baybayan. Kaasi lang nga minibanang nga gipalpalinaw. Hapay ko mabaybayan ngay paray. Wan paray, ikarek. Nalukmag to tinuang mau at arakanay. Intang aron alaan iti nang ipalinungan ni Banang. Agyaman paray. Si kanti kasayatan akong parik paray. Adun tinapanak. Di damit agpatarakain. Uray at danuang da. Basta ikarim adi mo baybayan tinuang ka. Impatarakan mo gaya man ka ni Pari Badong dyan may saanwang. Ewan Banang, takakaasim at tao. Ay, nasa ukanyak ni Marikwanan. Ama nagbaybay akano itinuwang na ni Pari Badong. Inyunay-unay ko kankwa na adi na baybayan. Ay, nasayaat. Ang uray kasta. Kanayon, amapan mo kita ang tinwang. Taamangan numaliwayan na. Uy, di kagdanag. Sa nabalay, asidag iti bangkag tao, iti bangkag ni Usep. Bilinek tao, kanayon na akitaan mo tinwang kao. Ay, madanaganak lang amin.
Ang mga nupod no matinaamak, ang managbaybay a itinwang. Nay, nangalaam ngay dita anwang, nagdakkel. Akinwang dita. Ni kumpare nga inteng. At damot lang ang paggaradaw. Santan ngagparikaw, tuya. Mala, inkanto nga rod iwayway, tapagaradom intun malang. Dakal pa'y matikan na. Ura itong 12 taon nga iwayway. Kalpasan na mapagaradaw. Anya, saan mo nga iwayway sakbay apagaradaw? Ay kat iwayway kong tuwa. Danag mo na ya. Di pa'y madanagan tanwang. Si kanto laki day. Naa, kaisang sangpet mo pailang, kasadot mo nga iwayway. Tayo nakipagod ijay sirok ti kayaw. Ada pa'y papanak. Papanamanan, ingkaman makibarkadan. Anya nga iti kanon tinwang. Ay saus, ang mga nuarabon na tipuon ti kayaw. Naglawa ti inarado ni Tata Badong iti bangkag nang idinalpas ang nagarado. Impagod na mutinong iti sirok ti kayaw. Inikan nala iti basit aroot sana pinanawan. Kun kay. Ay, makadanon da ito kini Uncle Kao. Awan, nabiit pa'y lati panang taraken na itinuanggam imresen tinuang nay. Pasaray di na mapainuman. Ay, nagalas ngamin ti aramid ni Tata Badaw. Kinasyan ni Uncle, ngam di namot kaasyan dyan nuang. Naglawa ti inarado na. Ngam jinuang, adda iti sirok ti kayaw. Nakutkutungan. Parigatin na iti trabaho dyan nuang, ngam di namot asikaswain. Ay, sigurado ang makaungat ni Uncle Kao, apaman ang maamuan na day tao eh. Ay badong, di mo mat ipaspastor ginwang, kimutungan. Gagangay ako mutong tapagar-aradok kit nga raw. Nya mo dahi tutuyang ko na ya. Nalokmag idin sangpet mo. Ngam ita, nagkutungan. Ala, ingka ipastaw, tap numabsaw. Apay nga ipastor ka, kit saan kumot anuang. Saan mo ano ang ngam tarakan mo? Rumbang nga asikaswaw. Makas asikasaw. At damit ititad ko nga ruat. Wala ngam nagbasit mo. Taday tamot makibarbar ka datin into na raw. Siyempre dahi taki nga rod nuangay, ti barkadahan. So dalaki basit aruat, akanan na mabaliday. Ngam imres nga rudan tinwang ni Kapitan. Imres laeng saan kumot anuang kunak lang aruday. Nuang damay. Nagalas ka ti aramid mo. Damag ko kat nakutong kanutinwang yaw nga impataraken nyo kada kabadong maray. Nakadamagam. Isumot tinangag ko apag sasaritaan dagiti naginom itay bigat dito tersinak. Ay, ibagak tuman ka ni Kwarog. Tama pa nakitaan tinwang. Ang mga nuagpay sa tinadamag mo, maray. Wen maray. Amang ano kon kunadalaang ngay. Apay ajay pay nuwang tinagsasaritaan dagiti agiinom. Adda nga min limabas naglukmag anwang idi madama nga agin inumda. Kuna jay maysa, ano kasano kalukmag de jay nuwang alimabas, kas jay kakutong jay taraken ni kabadong anwang. Ay, delikado nga ron no kasta, maray. Ay, ibagak da ito, ikan ni Entay. Enteng, awan ka di tinadamag mo, maipapan itinwang na impataraken mo. Nalawa ka no ti inarado ni Pare Badaw. Nalawa ka no ti minulaan na. Saan at inarado kan minulaan na ti kayat ko asawan. Kanya nga raw. Ti kanunwang, nagkutong kanon, binaybayanan ni Pare Badong. Ulit naman ti bagam. Nagkutong kanon jay nuang nga impataraken mo kan ni Pare Badong. Naawatam jay imbagak. Ay sana mabalin. Naglukmag ide inala na. Ita nakutaw. Iso nga inkanto kitaan no punno tinadamag ko. Amangan no sa ula ang tinabartak ti imbagada akim mutong. Ay salbag na dya Pare Badong. Ay ang mga no niya ti maaramid ko kunkwan. Imbagta na sabat ka, Usep. Nalipatan nga imbilin kan ka apakikit-kitam tinwang ko at tinarakan ni Pare Badaw. Saan ka diyan na ibaga ni Chip kada kayaw ti imbagak kan kwa na kapitan?
Nga anya? Awan met. Anya timbagam kin kuan ha. Imbaga kin kuan na nagkutungan tinuang yaw. Nga daka ni tatabadaw. Ay, may sugarot tinadamag tao. Imbaga mitla ni Banang anak kutong kanun tinuang kao. Kasanungay, kapitan, di na mo ipaspastor. Ikan nalabasit itiro out, numalpas nga garadaw. Kun panawa na, kung mapanan makibarbarkada. Ay, naglukod na pa daw. Ay, nagkaringa si kasuan na tinuang kao. Saan gayam? Ay, Kap, anyang tiaramirin nyo ngay. Ay, babawiyak tinuang kao. Hey! Ang na, Madama nga arado ni Tata Badaw. Hey! nagpaisaw. Plitan ka no long na. Na, Kita. ay baga na pa asaplitan na tinuang kao. Ito nga garado. Ay, awanan ba inapari ba dong? Tarasin na. Agure man. Ito yan. Hey! Pari ba daw? Husto daytan. Alsa amon tinuang kao. Hey! Darasan ko na kanong nay. Husto daytan kunat na. Paray. Naranggas ka tinuang Nagkutungan din na may ami tinuang kao. Pinagtrabaho ngam di mo asikaswan. Isalbag ka. Ibabawi kong tinuang ko. No di mo maisubliti sigud alok magna. Pagmultaan ka na binaybayam. Ay, saan kumabot paray? Awan pagtrabaho. Ay, ikari paray. Iway-way kaon. Kari ka la kari. Ngam intayab mo tikali tikarim. Alsa amon tinuang. Iguyod ni Kwaraw. Di kan pataraknan itidingwin. Naliway ka daw. Uray pa'y agparintumang ka nga agkidaw ititaraknan. Di kan ton pataraknan. Unay ba't ang nagpiksa ti uli na limabas sa tricycle, Maray? Wen nga rod. Sapay nagpartak ti panagpataray na. Bawal ti panagpataray akasta kapartak, kan natagari at tricycle. Ay, matiliw kumadag iti kakasta at tricycle driver. Kunamlan asino da nga ari iti kalsada. Wen nga rod Nakita ta kumakat no asino jay driver. Ta ireklamo ta kaniinteng. Saan tamat ngamin anabigbeg, ta nakabong jerupa na. Amangan mat no ni Kwarog. Mabalin nga isaw. Wen no, dagiti kakadwa na at tricycle driver. Apay, asino ti tantanawam di tatawa, inteng. Dayjay nga ron nagpartak ti pataray na at tricycle driver. Si putak man alumabas, ta makitak no asino, ta ungtak. Kunak no na kami lang kani marikwan ang tinakadlaw iti dayta at tricycle. Uray si kamo gayam. Kinuadak iti barangay hall. Kasarsaritak dagiti tanod ka, hindi kilahat alimabas. Ay na, nakiktot kami. Ay uray da kami nga ron kani marikwanang. Permi tikigtot may. Hindi nakiktot kami. Kunamay. Ha! Hindi si Marding Timiteng. Ha! Kunami manan. Enteng, sumardeng kan nga agistorya. Madamaak pa lang agis istorya. Tila man ang ibagbagam. Ay, ituloy ko nga rodan. Gapo itikigtot may. Rimwar kami amin. Kahit nakita yo no asino jay driver ti tricycle. Hindi kwan. Ha! Kunami manan. Enteng, makitam to'y aklo nga igam ka, Ipang urko na ito'y kan no di ka pa'y lasumardang. Ada kumapay tuloy ti istorya. Ay, di mo ilaylayan at magano maidisob iti tuktok ko. Kalkalbo lang nga ro din. Ala, ituloy mo ti agluto. Sana siya ti driver, ti tricycle driver ang nagpartak ti panagpataray na. Kada sino ngay nga raw do? Ang mga numay sa kadagiti tanod mo at tricycle driver. Ay, awan ka da kami, kagawad. Amumi mo tadakas nagpataray ti napartak. Siguro, dayo dayo at tricycle driver. Day tatinas ka natakwatin, may. Ay, saan nyo nga ipalubos nga umay agbasak-basak dagita dayo at tricycle driver. Iti barangay tayaw. Nang runa dagiti awan disiplina na a driver.
Asino ay awan disiplina na a tricycle driver dito, Chip? Jak nga rod ang mausap. Hay, Pero din na tinagan ti tuda tayo dito kabildatan. nasisingpet tayo mo amin. Disiplinado tayo, pay. Amo ka, masino dyan pasawaya driver. Ha? Amumon? Asino nga eh? Ni tata ba daw? Itataba daw? Kat isulang mo tinapartak ti pa nagpataray na dito kabildatan. Manungal daw adya nakikita ni Tata Badong. Kastaya. Wen, ninanatuya nga ati kanayon ko makita. Ay, yamat tayo dyan nga ungor ti motor. Bibigat. Imbis taraok ti manok ti mga ungurmet ti mangriing kadatan. Kasla ikarkaro na ba ay? Sino nga taday ta kaaw ba ay? Kasla asidaglaing matditi balay. Na, kaya sino kumati kaasit gan nakaaruba? Damari tuyang, kan pari badog. Gumatangak man iti kape ken asukar, maray. Nasaya atay may ka, Maray. Damagag man laeng ken ka, noam mom di agpatpataray iti tricycle anapartak, itay aldaw. Ay, Da. Apay nga katawa ka, agda baro a tricycle driver dito kabildatan, maray. asinaw, ay bagbagaam noam mom da iti a tricycle driver. Tapno saan anapartak, di pa nagpataray na, makadisgrasya. Ay, ay, bagbagam, ano am-amaw. Noam mo, talaga abagbagaak. Mala, iyawat mo kit din tay gatgatangak akapikan asukar, tama pa nakagkapay. Masapa ak arumwar ita. Hindi. Ang damot tricycle di tasangwanan ti balay damari tuyang. Wen nga raw. Kikayat na asawan, ni badong na tinagpaandar iti tricycle itay parbangon. Tapno disturbon na tay amin? Ha! Kaya't naapuyatan da tayo amin. Saan gayam anasaya at akong pari day ta apari badong ah? Ay, wen nga ron ni ba't marituyang Jerimar ijabalayda? Na, nagdugan iti motor nan ah. Kat pinaandarnan jay tricycle. Na. Pinapanisbus nan. Na. Nagpartakon ti pa nagpataray na. Na, kaya't nansapay apataya bon jay tricycle. Isugayam tinapartak nga agpatpatara iti tricycle ah. Win nga rod, na naglukon day jay ako marek. Chip! Uy, magaling ka, Chip! Abay ay awan pa yung matpasahiraw, nga mangriringkan. Adamot din imuna itipila. Nga, imuna. Kat no sakti umuna itipila. Kita ma. Sino ti akin tricycle iti dayta? Nakita mo latan nga dadita umuna apila. Ay, aglalaban tayo no kastoy lang. Sana mabaling nga da umagaw iti pila. No asino man deta na lastaw. Makaraman kanya. Rumor taking kuko iti tricycle. Anya ngay, naglalaban tayo. Wana! Siya! Siya ti akin kukwa di ta tricycle. Ha? Chip! Ninanatuyang, mate! Siya nga raw. Ha? Awan lat sa baling nga aking kukwa. Bakitan mo, Chip? Alangan nakalabanan ba ita? Sobra na senior citizen. Ay, abay ngagpasada ka pa ilang na natuyang kat bakbakitan kan. Nagko na bakit akaun? Ha? Napigpig sa akto pa da kayo nga agpasada. Angam sakti umuna iti pila. Na, kita day ta kalukwam kwaraw. Kaya mo kiding nga unaan ti bakal. Siya ti umuna iti pila. Ha? Awan respeto yo iti bakal. Chip, paunaan taman langay. Mare, nimot gaya marituyang jay tricycle driver ang napartak ti panagpatpataray na. Wan, Maray. Nga, agasa,
big-bigat apaandaran na jay tricycle na. Kunak ano siya lang timakangkang nagitidayta. Ay, urayak lang mariing anak kasapsapa. Apay, awan ni badong nangagpasada aya. Saan sapay nga minasimang pag. Ah, mga maray! Umay kayo naglugan dito'y tricycle ka. Na, Ay, marikwanang, ada pa panam aya. Ay saanak pa'y nga agudong maray. Ado pa'y tilakok. Saan kayo pa'y nagluglugan dito'y tricycle ka? Da kayo pa'y mat ako kumarik ti din na kaya ti aglugan. Gumuraksan? Naa. Ay, kat nairanamot namin nga awan ti papanan may, maray. Agpilpili kayo kit dia, iti pagluganan. Ay, saan ka agumura, marituyang? Mapanak lang agkitan iti sabali a pasaheros ka. Sige, kita kayaw. Naa. Na. Pinapanerber naman ti tricycle na. Pilitin na takit din nga aglugan. Katawan nga rod papanan ka. Kan maysa, delikado ti aglugan iti tricycle na. Kita man ti panagmanmaneho na, mare. Pirme, apatapukan na ti kalsada. Mapan ka numang kita iti pasaheros na. Asino ngay nga tatimayat nga aglugan di ta tricycle na maut. When asino man nga aglugan, nauman nga agbibiyag. Kapitan, sa dino ti papanam, Kilat a pinayabanak ni Apo Mayor. Anak ano emergency meeting may akakapitan. kay magmagna ka nga agpailay. Saan Agur-urayak nga ron iti pagluganak. Aglugan kan dito'y tricycle ka. Mabalin nga agluganak. Apay kit dinasan. Agap apura akay. Jak mabalin ti maladaw. Ay kit intan kapitan, tapno makadanon ka adagaw ijay papanam. Chip, adama man ang pasaheros ni Nana Tuyo nga intulod na. Sino man nga tanong nalilaw na. Partak na. Apo, nagtapo kan. Ay, uray kabat-batuan ti kalsada. Kanlik-kalikaw ngam nagpartak latang agpataray. Kasi ti pasaheros na. Sigurado, apirmi ti nervyos na. Ay, may kaninting di kang batbatay. Ay, si kamot kapitan, nervyoso ka na unay. Nagpartak ti panagpataray mo. Mayatay niya, kapitan. Mabiit ka makadanon ni jay papanam. Siyambit na nagiti na unag nga abot-abot ti kalsada. Awan dilis-ilisay, adulamay. Ay na. Hoy! Kumpit ka laang, kapitan. Lisyam na itakapitakan. Aha, adulamay. Sus na parisya ka na kon. Pulbos mo na. Narugit ka ng tibadok. Kasano ang maita sumango kanya Apo Mayaw? Kapitan, kumpit ka. Kumpit ka man. Apay nga, kung ti tricycle. Ay, sus. Adan samot may ikat atong nilunan. Sardin mo pa'y nga ron Api ngay sarden ko ngay kat agap apura ka nga raw. Saan na tornilyo ti may kakmaray? Anya ngay nga raw. Decide ka na nagluganak. May sinawitan. Ay, umitan, kapitan. Di kang batbatay. Paraw, tulungan dakman. Nabati ni kapitan. Ha? Nakabat siya na. Ijay salugan. Pati jay sidecar ko. Nabatay. Ay, kasimot nga angkal ka. Sana nakadanon ni Jay Papanan na. Intay tulungan ng tanay agdirdirit sound. Ay, nagturungan ngayon ti sidecar mau. Biro kanyo Ha? Ay, Di kita ni ti kasta. ha? Napay asaan? Kat duwata mapanmang biraw. Apay akarama na manoy. Madya. Asino ti chiptanod di tawi? Ha? Ay, sika. Kay, asino ka? Tanod na. Ibabaon ka at tanod ka, iso atong palan na. Ha? Wun man langay. Ayan mo, kapitan! Woo! Ay, abay ngagpukpukaw ka. Tapno mabirukan ta ni kapitan, Nagmayat ti sisik kawilam di ta, ngagpukpukaw. Ah. Magnaka at agbirok ta. Ha? Kanya, matay. Nabanog na tao kay.
Sige nga raw. Pukawan talangan ni Uncle Kao. Isumay, nalalaka abiruin. Kap! Kapitan Inteng! Woo! Uncle! Ha? Simong bat? Ay, oh my God. Inta kita sa dino ti ayan na. Ay, kapitan, kunak no nataykan. Si bibiyag kapay malagayam. Nagluko kan. Kasla kaya't mamatay ti tao. Sagsagitan nakpayin. Ay, Na, si bibiyag kapay malagayam, kapitan. nagkatawa ka man nun. Ay, di mo gayam kayat ngagsangit Ha? Di agkatawa ta si bibiyag kapay. Ang kinapudno na, kapitan. Agkitawak iti dispensar, gapo iti naramit kaw. Kasano no nataya kon? Di awan ti kapitan nyo ang nagagat ka na anaws. Isungarud asuray, bayam. Itata si mang puetan ni badong kaw, isong ti ag-drive iti tricycle. Yarami deklangan, agyan iti balay. Nasaysaya at payday ta, marituya. Saanan nga agmaneho iti tricycle ni Marituyang. Tadi nagayam ammo ti agmaneho. Agluto lang mo ti ammo nang aramidan nga men. Ne, unay maten ang nagbuntog day ta tricycle, mare. Kasla makipamumpon. Sino nga iti driver? Kaslamat ni Pari Badong. Nay, aywan. Ay na, no nagpartak ti panagpataray ni Marituyang. Nagbuntog mo't unay ti panagpataray ni Kabadong. Wen nga rod, Ay, kayat kun at aglugan ni tinabuntog. Ta sigurado ang makasangputak si kakaradkad iti papanak. Wan maribanang, husto launay ta imbagam.